Witam serdecznie. Przygotowujemy następne wysyłki dla naszego partnera Betterby ze Stanów Zjednoczonych. Są jeszcze dostawy w ramach zamówień na rok 2025. Uzupełnienie łącznie Betterby sprzedaje chyba 4 albo 5 modeli łącznie z tym izolatorem do oddawania. Ciekawostką jest, że przygotowaliśmy też dla naszych partnerów nowość, która w Europie już jest znaną pozycją. Izolator sekcyjny, opisywany w książce profesora Olszewskiego. Liczymy na zainteresowanie tymi metodami, bo jest to jedyne narzędzie, które pozwala na całkowite odejście od twardej chemii, czyli amitrazy, a nawet dla tych, którzy nie chcą stosować w ogóle chemii, od sublimacji.